Miau, muy bien. Miau, miau, Miau. miau, Y este, miau. el lobo. Au. ¿Cómo le pongo? ¿Serpiente? No, ella, vaca. Digo Mu. vaca, mu. Vaca mu. ¿Ya quedan más? Pollito. Pollo. ¿Y cómo es el pollito? Pío, pío. Pío, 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 pío. Pío, pío, pío. Sí. Ya quedan más, mamá. ¿Cuál más le mutamos? La abeja. No, eso no quiere decir abeja ni serpiente. Oveja. Oveja, oveja, sí, muy bien. Muy bien, ayudando, ayudando. Vamos a ayudar. ¿Cómo hace la oveja? Oveja. Mira cómo tiene una bolsa grande que me regaló.